Хаийла хьуна, хӀай бусалба стаг, нагахь санна баккъалла а хьуна хаа лууш делахь, ахь дӀалацийла, керста стаг, и муьлха динехь валахь а, и хьан мостагӀа вуй. Хьуна цкъа а и реза хир воций, цунна хьо цкъа а везар воций, хьо шен дине валлалц, хьо шена муьтӀахь хиллалц. И хаийла хьуна, цо мел хаза къамел дарх, цо хьуна мел дукха даьхний даларх, цо хьуна мел дукха куьйгалла даларх, хьо мел чӀогӀа цо хьестарх, и хьуна велаваларх, хьайна и мостагӀа вуй хаийла хьуна. И я хьайн дине валлалц, бусалба хиллалц, я хьо шен дине валлалц, и хьуна реза хир воций хаийла хьуна. Цундела бусалба стагана хаийла ю хаьа тӀаккха а, нагахь санна и керста стаг хьуна велавеллехь, хьо Ӏехаван гӀерта хьуна иза. Хьуна цо цхьа хӀума еллехь, хьо эца гӀерта хьуна иза. Амма хьо хьайн динехь а волуш, и хьуна реза а волуш, и хӀума хила йиш йолуш дац хьуна. ХӀунда аьлча тавхьид иза хӀума ду, бусалбачунна бен хьо реза хуьлуш воцуш. Тавхьид и хӀума ду, бусалбаниг бен хьуна реза а ца хуьлуш. Хаийла хьуна, хьо хьайн тавхьидехь мел ву, АллахӀ цхьаъ веш хьо мел ву, ла илахӀа иллаллахӀ олуш хьо мел ву, хьуна ша волу керста реза хир воций. Ша волу керста стаго хьоьца мостагӀалла лелор дуй. Хьуна дуьхьал хир вуй иза, шен даьхница, шен дегӀаца, шен эскарца, шен пачхьалкхица. Цундела хӀора бусалба стагана и хаийла, и шен баккъалла а даг чу дӀа а дуьллийла цо. Цкъа а диц а ца деш, керста стаг хьуна реза хир воций. МостагӀа хьуна реза хир воций, жуьгти хьуна реза хир воций. ДӀадуьллийла цо, и цкъа а диц ма лойла цунна. И дицдалар бахьана долуш ду иза, бусалба нах керста нахаца хьекха а лой, царах тера дӀаталло уьш. Цу кепара бовлу уьш муртадаш, цу кепара бовлу уьш шайн дин чуьра ара. Эс керста нахах дӀа а хьекха а лой, цаьргара амал, гӀиллакх, мотт, ша долу хӀума хьа а оьций, уьш санна хабар дийца буьйлало уьш, уьш санна баха буьйлало уьш, уьш санна церан хьукмаш леладан буьйлало уьш, цу кепара дин чуьра арабовлу уьш. Цундела хаийла бусалба стагана, керста стаго цӀаьллиг цкъа шена дика дийр доций, тӀехьа дӀадиллина вон доцуш. И цкъа а шена реза хир воций, ша бусалба а волуш. Цундела даиманна даг чохь хуьлийла бусалба стаганна, керста стаг шен мостагӀа вуй. АллахӀа боху: «والله لا يحب الكافرين». Ша ва ма ву баккъалла а ца безаш керста нах, тӀаккха хьуна муха безар бу уьш? АллахӀана ца безаш болу керста нах, ахь хьо бусалба ву бахахь, хьуна муха безар бу? Хьуна уьш беза йиш йолуш дац.